Bonjour et bienvenue dans la rubrique des podcasts de Vision Times. Avez-vous déjà entendu parler du poème « Le pont vole vers le sud-est » ? Eh bien, écoutons ce que David Girard nous a écrit. Saviez-vous que dans le mariage traditionnel chinois, l'épouse devait vivre en harmonie avec la famille de son mari ? Si la belle-fille n'arrivait pas à gagner les faveurs de sa belle-mère, le mari devait la répudier, même à contre-cœur. C'est ce drame qui se joue dans le célèbre poème narratif de la dynastie Han. En voici quelques vers. Le pont vole vers le sud-est, s'arrêtant tous les 5 lieues. À 13 ans, elle tissait de la soie fine. À 14 ans, elle a appris l'art de la broderie. À 15 ans, elle jouait de la cithare. À 16 ans, elle récitait les classiques. À 17 ans, elle est devenue mon épouse. Pourtant, son cœur ne connaissait que le chagrin. Ce n'est pas seulement un poème, c'est la voix d'un cœur fidèle et l'écho de l'âme inébranlable d'un homme. Ensemble, ils ont défini par leur vie même ce que signifie l'amour indéfectible et ce que signifie rester fidèle jusqu'à la mort et au-delà. Considérée comme la première ballade tragique chinoise, Le pont vole vers le sud-est raconte l'histoire d'un amour jusqu'à son dernier souffle, celui de 2 âmes, liées par-delà les chaînes terrestres, qui ont choisi la mort plutôt que la trahison. 17 siècles ont passé et pourtant la douleur de la séparation persiste, telle une ombre reliant les nuages au courant de l'eau. À la fin de la dynastie des Han orientaux, sur les rives paisibles de la rivière Wan, vivaient Lan Shi et Zhongqin. Séparés par les méandres du fleuve, leurs cœurs étaient unis par le destin. Lan Shi était belle, douce et sage. Son ardeur au travail était sans égale. Elle tissait sans relâche jour et nuit, avec la grâce et la modestie des sages. Dévouée à son époux et à sa famille, elle incarnait toutes les vertus attendues d'une épouse. Pourtant, malgré sa bonté et son obéissance, elle ne parvint pas à gagner les faveurs de la mère de Zhongqin. La langue acérée comme une lance et le cœur inflexible, la mère accablait Lan Shi de paroles cruelles et d'accusations incessantes, jusqu'à ce qu'elle n'en puisse plus. Finalement, Lan Shi fut chassée et retourna, le cœur lourd, chez ses parents. Face à son chagrin, Zhao Qing ne put que murmurer, la voix tremblante. « Ma mère m'a donné la vie, mais toi, tu m'as donné la joie, et tu fais partie intégrante de mon être. Tu peux t'en aller maintenant, et attends-moi, je reviendrai te chercher. » Sur les étroits sentiers des adieux, ils s'attardèrent, s'accrochant à chaque regard, chaque souvenir, chaque fragment de leur vie partagée, pont traversé, collines parcourues, ombres entrelacées sous le soleil couchant, leurs larmes trempaient leurs vêtements, et les sanglots agitaient les tourtereaux dans leurs nids fragiles. Les mains tremblantes, Lan Shi lui fit cette promesse. « Tu seras mon roc, je serai ton roseau. Si le roseau est fragile, le roc demeure inébranlable. » Pas à pas, elle marchait vers la maison de ses parents, se retournant tous les quelques pas, tandis que la cour brouillait derrière elle. Chaque pas était plus lourd que le précédent, chaque respiration portait le poids des adieux. Mais le destin est impitoyable, et leur brève séparation se mua en un abîme de désespoir. Contrainte par l'ordre de ses parents, Lan Shi fut forcée à un autre mariage arrangé, qu'elle ne désirait ni n'osait refuser. Lorsque Zhongqin l'apprit, il pleura en silence. Le cœur brisé, il lui adressa des paroles de bénédiction, dissimulant son angoisse derrière un sourire fragile. Et ainsi, la tragédie se déroula. La nuit de ses noces, sous la pâle lueur de la lune, Lan Shi ôta ses souliers de soie et marcha pieds nus jusqu'au bord de l'étang. L'eau reflétait les nuages qui dérivaient et la tristesse gravée sur son visage. Sans hésiter, elle s'avança, se livrant aux profondeurs silencieuses, choisissant la mort comme ultime vœu d'amour.
Lorsque la nouvelle parvint à Zhongqing, son monde s'effondra. Errant sous les arbres centenaires, il suivit le chemin du sud-est où ils avaient jadis rêvé de vieillir ensemble. Là, sur une branche basse, il mit fin à ses jours, cherchant à la rejoindre au-delà du voile de ce monde. Ainsi l'esprit de Lanchi s'envola vers lui, leurs âmes réunies pour l'éternité. Ce qui demeurait n'était pas le silence, mais un écho infini de nostalgie, une douleur transmise à travers les siècles, un chagrin qui appartient à toute l'humanité. Bien que raconté comme une tragédie humaine, l'essence du poème « Le pont vole vers le sud-est » transcende la douleur. Sous sa souffrance se cache quelque chose de plus grand, une gloire silencieuse, un témoignage d'un amour inébranlable et le refus de l'âme d'être asservie. Le lien entre Lanchi et Zhongqing n'était pas né d'un désir passager, ni d'une aspiration mortelle, mais d'une alliance inscrite au plus profond de leur cœur. Lorsque cette alliance fut menacée, ils choisirent la mort plutôt que la trahison. C'est un amour qui transcende la vie, un serment gravé non dans la pierre, mais dans l'éternité. Jamais je n'épouserai un autre, jamais je ne partagerai le lit d'un autre. Le pont lui-même est porteur de significations profondes. Depuis l'Antiquité en Chine, le pont symbolise la beauté, la pureté et la dignité. Noble et indomptable, il résiste à la captivité, tout comme l'esprit de Lanchi a résisté à l'oppression. Son plumage, orné d'yeux empreints de sagesse et de compassion, reflète sa grâce intérieure et sa force tranquille. Dans la tradition bouddhiste, le pont est vénéré comme un oiseau sacré, capable d'absorber le poison sans dommage, transformant l'amertume en beauté. Il est un symbole de transcendance, de souffrance transformée, de vie renaissant au-delà de la mort. Tel le phénix renaissant de ses cendres, le vol du pont dans cette ballade porte en lui à la fois la tragédie et la majesté, ultime témoignage du pouvoir de l'amour à survivre à la mortalité elle-même. Et pourquoi le pont vole-t-il vers le sud-est ? Pour les anciens, le sud-est était la direction de la lumière et du renouveau, le lieu où le soleil se lève, où la vie recommence. C'était le chemin de la passion, de la liberté et de l'espoir. Ainsi, dans la vision du poète, les âmes des amants ne se sont pas évanouies dans les ténèbres. Au contraire, elles se sont envolées vers le sud-est, vers l'espoir, la liberté et l'éternité. Dans la culture chinoise traditionnelle, l'amour est plus qu'une douce passion. C'est une alliance, une responsabilité morale, un vœu de tenir la main de l'autre et de vieillir ensemble. En cette ère moderne d'amour éphémère et de cœur agité, l'histoire de Lanchi et Zhongqing demeure un doux rappel. L'amour n'est pas seulement l'ardeur des débuts, mais le courage d'affronter les épreuves et de rester fidèle quand le monde se ligue contre vous. La loyauté n'est pas de l'entêtement, mais le choix sacré de se soutenir mutuellement, même quand tout semble perdu. L'histoire de Lanchi et Zhongqing ne changera peut-être pas le cours du ciel, ni le cours de l'histoire. Pourtant, elle transforme. Elle éveille le respect d'un amour qui transcende les circonstances, invitant à chérir, avec gratitude, les liens qui sont confiés. En éveillant la flamme de ce chant ancestral, il sera peut-être possible de rallumer ce vœu le plus pur, savoir rester demeurer inébranlable face aux liens sacrés. Merci de nous avoir écoutés et si ça vous a plu, partagez, likez, retrouvez-nous sur Spotify, Arcor ou visiontimes.fr. La musique est gracieusement offerte par Tony Chen, que vous pouvez retrouver sur YouTube. À bientôt.